Kwrak salo Tripura Unit ni bwkhaktwi Ujjayanta Palace bwskango Pondit Ishwar Chandra Vidyasagar ni achaima sal palaijakha. A salono bini achaima sal palaimani logi logi All India Self Education Committee rok Sikha Bachao salno palaina uansukmung naharkha. Aboni yagulo Pondit Ishwar Chandra Vidyasagar ni mangkaya o khum bogwi bono khulumlaikha pandao manjaknai narwai. Paithago pandao kok sana thangwi aro manjaknai rok sakha Ishwar Chandra Vidyasagar ni bagwino bwrwi rok rwngsrwngna phaisingtwi swkangwi thang mankha hwnwi. আজ 26শে সেপ্টেম্বর ভারতবর্ষের নবজাগরণের অন্যতম পথিকৃৎ ঈশ্বরচন্দ্র বিদ্যাসাগরের আজ 204তম জন্মদিবস। All India self education committee সর্বভারতের ন্যায় ত্রিপুরা রাজ্যেও আমরা এই দিবসটিকে শিক্ষা বাঁচাও দিবস হিসেবে পালন করছি। Rajakhora Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.